Manglalen, akava i tano veke dujto poslanie so pišinava tumenge. Em ko solduj džangavava tumen odoleja so potsetinava tumen te razmislinen čisto gogjaja. Za da te setinen tumen bašo lafija kola o sveta prorokja vakergje len angleder. Em baši zapoved e Gospodareskiri em Spasiteli, koja tumare apostolja predangela tumenge. Džanen angleder o sa akava, deka ko posledna dive ka javinen pes manuša so ka khelen pes e čačipaja. Kola ple khelibaja ka džan palo pumare strastija e teloskere. Em ka vakeren: Kaj tano vetuvajne baši leskoro ajbe, soske otkoga mule o dada sa tergjola agjaar, sar so sine angleder panda taro sozdavajne. Ola namerno bistrena deka o nebesija hem i phuv angleder panda sine kerde taro pani, hem preku o pani e silaja preku e Devleskoro slovo. Em preku odova, odova vreme o sveto sine potopimo pajnea, em agjaar propadingja. A o avdisutne nebesija hem i phuv e isto slovoja pazime, em arakhena pe baši jag, dži ko sudno dive, em propast, baši o manuša so na verujnena ko Devel. Ama jekh na smenina te ovel tumenge bipendžardo, manglalen, deka bašo Gospodari jekh dive tano sar 1000 berš, em 1000 berš sar jekh dive. O Gospodari na dugovlačinela odova so obečingja, sar so nekoj mislinela baši odova deka bavno. Nego sikavela plo trpenie ki tumende, soske na mangela nekoj te propadinel, nego sarine te aven dži ko pokajanie. A e Gospodareskoro dive ka avel sar čor rakjate. Ko odova dive o nebesija bare bučavaja ka našagjoven, em sa o bukja so isi ki phuv jagaja ka uništinen pe, em i phuv ka thabljol hem sa so isi ki late. Koga sa akava ka preperel, togaš save trebela te oven za da te živinen sveto životo em pravedno angla ko Devel. Tumen kola džikerena hem sigjakerena o ajbe baši e Devleskoro dive, koga o nebesija tharde jagaja ka preperen, em sa o bukja so isi ki phuv jagaja ka topinen pes. A amen sprema leskoro vetuvajne adžikeraja neve nebesija em nevi phuv ki koja živinela i pravda. Odoleske, manglalen, džikote adžikerena akava, den sa tumendar, za da ov te arakhel tumen ko mir bizo fleka em bizo mahana. A o baro trpenie amare Gospodareskoro dikhen le sar spasenie, sar so hem amaro manglo phral o Pavle pišingja tumenge, sprema i mudrost so i dendi leske. Sar so hem ko sa ple lila vakerela baši akava, ki lende isi nesave phare te haljon pe bukja, kola okola soj tane ko bidžandipe, so nae tane učime, em so nae stabilna, iranena naopaku. Em baši o javera da pismija kerena agjaar, kerena peske uništiba. Em agjaar tumen, manglalen, koga džanena akava angleder, pazinen tumen taro o hovajba e bilačhengere, te na povlečinen tumen ki peste, em te na preperen taro tumaro cvrsto than kote so tergjovena. Nego bajroven ki blagodat, em ko pendžariba amare Gospodare em Spasitele o Isus Hristos, oleske slava, em akana, em ko dive taro večnost. Amin.